Pamiarsa, manah genset pamekasnyane ring Bali antuk maswagina dados guru katureksain kantun akidik. Indike inucap polih uratian saking sawatara akademisi, mawinan rauh mangkin Bali kantun kakirangan tenaga guru. Akademisi sane sapisanan pinaka Rektor UPMI, Profesor I Made Suarta maosang, generasi muda mangdane urati tur digelis nampenin indik selah sane wenten. Manut dane, kahanan sane mamargi rauhe mangkin, Bali kantun kakirangan tenaga guru sane sida kaanggen selah olih yowanane. Embas dados guru profesional, risampun namatang sarjana pendidikan patut nglanturang ke program pendidikan profesi guru utawi PPG salami awarsa. Masyarakat Bali rendah minat menjadi guru, di sisi lain kita kekurangan guru. Ya. Nah, gitu masalahnya. Maka saya bilang, saya sering mewanti-wanti kepada mahasiswa, kalau ada peluang, tangkaplah peluang itu yang ada di depan mata. Ini kan di depan mata peluang itu. Nah, sekarang kalau mau jadi guru yang profesional, tentu setelah menjadi sarjana pendidikan, silakan lanjutkan lagi 1 tahun ke PPG. Ya, itu saya sarankan. Memang PPG itu dalam seleksinya itu untuk mendapatkan itu perlu kerja keras. Paiketan dane taler maosang yening manah Gen Z kakantenang serba instan dados silih tunggil pamidabdab sane kadaut dados guru kantun kirang. Andika, Bali TV.